19 juin. J'ouvre les yeux. Aujourd'hui est un jour spécial. Aujourd'hui, j'ai 17 ans. J'ai beaucoup de chance. C'est une magnifique matinée de juin. L'aurore chasse les derniers nuages qui tentaient d'imposer quelques dernières gouttes de pluie. En vain. C'est mon anniversaire aujourd'hui, et l'été semble avoir pointé le bout de son nez, tout spécialement pour l'occasion. Joyeux anniversaire, mon chéri, me lance ma mère en m'embrassant sur la joue. J'ai beaucoup de chance. Après le déjeuner, mes parents commencent à préparer la fête de l'après-midi. Alors que mon père cuisine sa célèbre tarte aux poires, ma mère dresse la table avec une fantaisie qui n'appartient qu'à elle et colle des ballons au plafond un peu partout dans le séjour. J'ai beaucoup de chance. Je redoute ces fêtes d'anniversaire où on me le rabâche tout le temps, que j'ai beaucoup de chance. Pas besoin de le répéter tout le temps, que j'ai beaucoup de chance. Oui, merci. Je sais que j'ai beaucoup de chance. Je visualise déjà à table les petits cousins qui ne tiennent pas en place, Tata Bérénice qui râle après eux, sous le regard amusé de grand-mamie Monique. Entre deux bouchées de tarte, on me demande où j'en suis dans mes études. Ma mère répond que je suis excellente élève, que j'ai passé le bac de français la semaine dernière. Ah, c'est bien, je suis sûre que tu as cartonné. On me demande ce que je veux faire plus tard, je dis je ne sais pas, j'aime bien le cinéma, ça pourrait être sympa de travailler dedans. On me dit que j'ai grandi, que le temps passe si vite, dans un an la majorité, que je suis un homme maintenant, beau et intelligent en plus, que ce n'est pas donné à tout le monde. J'ai beaucoup de chance. Je suis un lycéen brillant, un fils modèle, aux parents exemplaires. J'ai une vie parfaite. J'en ai la nausée. Je me faufile pour ouvrir la porte. On attend les invités à partir de 15h. Prends une casquette, au moins il est midi au soleil. Tu vas cramer sinon. Je m'échappe. Mes jambes me guident inconsciemment au cimetière. Une fois le large portail en métal ouvert, j'entre discrètement, comme si je voulais éviter de réveiller quelqu'un. Le silence. C'est une magnifique journée, le ciel est d'un bleu à la pureté inouïe, le soleil trône fièrement et diffuse ses rayons chaleureux sur les tombes luisantes des morts. Pas un seul nuage ne vient troubler ce spectacle. J'ai beaucoup de chance. Je me sens bien. Les morts ne me rappelleront pas que j'ai beaucoup de chance d'avoir une vie parfaite. Ils peuvent parler, j'en suis convaincu, mais en silence. Je pérégrine entre les allées de pierre tombale, parfaitement alignées. Certaines sont plus imposantes que d'autres, d'autres plus garnies en fleurs que certaines. Je m'arrête devant une toute petite, si petite, ridiculement petite, un rectangle de marbre couché sur le sol. Dessus, un sobre écriteau, Requiescat in pace, et un bouquet probablement composé à la va-vite, comme si on avait voulu nier la réalité, tant elle était douloureuse. On l'avait oublié là, dans un coin. Je m'accroupis et remonte mes yeux le long de la tombe pour lire l'inscription gravée. Christophe Jones, 1995, 2012. Juste en dessous, 17 ans. Je refais le calcul maintes et maintes fois, à chaque fois le même résultat. 17 ans. Alors comme ça, on peut être privé de la vie à mon âge. C'est pas juste. C'est dégueulasse. J'ai des fourmis dans les jambes. Je veux me relever, par l'équilibre, et poser un pied sur la tombe pour me rattraper. En dessous, il y a un portrait ovale du mort. On pourrait le déranger, lui marcher dessus, c'est aberrant. Il n'a pas beaucoup de chance. Je m'assois en tailleur, par précaution. Je prends le cadre dans mes mains,
pour mieux voir son visage, un sourire sincère avec de belles dents blanches, sa mèche brune impeccablement coiffée, sa mâchoire solide, imposante, ses joues un peu blanches quand même, son menton bien dessiné, ses oreilles décollées, prêtes à tout entendre, ses yeux bleus, pétillants, rieurs, ses yeux vivants. On dirait qu'il veut me dire quelque chose. Tu semblais heureux toi aussi. Avoir beaucoup de chance. Tu avais l'air gentil. Les gens gentils manquent cruellement au monde en ce moment. Que t'est-il arrivé? Un chauffard saoul qui t'a percuté? Non. Coma éthylique après une soirée trop arrosée? Non. Mauvaise chute, mais mortelle. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Non plus. D'accord. Tu préfères le garder pour toi. Je comprends. Tu t'es suicidé? Pourquoi? Tu avais l'air d'avoir une belle vie. Remarque, tu as raison, je peux me tromper. Parfois, on peut sourire qu'un instant. Et une photo, qu'est-ce que c'est? Un instant. Volé, capturé, immortalisé. Mais j'imagine que parfois, le reste du temps peut être si sombre, si douloureux que l'on peut se prendre à rêver d'un repos radical, éternel. Je suis navré que ce soit terminé ainsi. Je peux pas vraiment comprendre parce que j'ai une vie parfaite et que j'ai beaucoup de chance. C'est pas toujours une chance d'avoir beaucoup de chance, de voir la misère à côté, de voir certains aller mal, tomber, souffrir, mourir. Je me sens coupable d'avoir beaucoup de chance. Au fond, j'ai pas fait spécialement grand-chose pour le mériter. Ça m'est tombé dessus, comme ça, alors que la malchance est tombée sur d'autres. Comme ça. C'est pas juste, c'est dégueulasse. Bon allez, je vais t'embêter. Non? Tant mieux. Arrête de me regarder comme ça, je vais croire que t'es vivant. Au fond, tu l'es encore un peu, parce que je t'ai trouvé. Ah bah je te fais rire, c'est déjà ça. Oh, secours, il est 15h, je dois y aller, je vais me faire tuer sinon. Pardon. Je reviendrai te voir, promis. J'ai beaucoup de chance de t'avoir rencontré. 19 juin. Aujourd'hui est un jour spécial. Aujourd'hui, j'ai 17 ans. J'ai beaucoup de chance.